Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 32. Agkikinnaasi ken agkikinnaawatan kayo kitdi. Agpipinakawan kayo, kas iti panangpakawan ti Dios kada kayo, babaan ken ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Naibagal daw yun, Ana. Asino man ang talalaki akadwam si Kapingke? Ni Rodel nanang, nobyo. Anya? Nobyom kunam. O nanang, Anya ngay matinalpas day talalaki. saan na analpas ti kolehiyo nanang? Saan nga min nagtuloy? Tamasapol apagadalon na ti kabsat na. Makigargar din ita nanang. Pudnot din ako na ti anak yun, Ana. Nagpatingga ak langit ti second year college. Kapilitan anak sardengak iti panagadal ko. Ta para matlangit ti kabsat ko. Ulila kaming aminin, Ana. Isubat lagaya, maadi mo kaya ti makisinublian ka ni Eric nga ex mo, Pingkay. Ada magaya man ulila anobyom. Isungarod nga inyam amok kada kayo tinubyok nanang. Tapno agsardeng kayon. Tapno didak pilitan ang makisinubyan iti dayjay nga Eric. Di adal ka, Pingkay. Pangaasim man tausaram ti utak mo. Maasarak launay iti anak ko, Maray. Anyat makagapaw, maray. Isumat lagaya, madina kayat ti makisinublian ka ni Eric nga ex na. Ada magaya man ulila nobyo na. Inyam amo na ken katinobyo na, maray. Di mo ka din nakita, Maray. Limbabas dito'y balayo itay. Ay saan, maray? Limabas da siguro, idi adda aramidak ijay kusina. Iso ajak nakita ida. No makitam laeng dayjay alalaki, sigurado ang madismaya ka, Maray. Ay na, Mari Alma. Saan anasaya at ti kasta apa nagsasaom? Sipud pimmo sa iti asawak. Siya tinangisakan iti panagadal ni Pingkay. Saan na mabalin? Haday jay laang agardinero ti pakiasawaan na. Ni Eric kuma, tadan negosyo ti pamilya na. Kat no babairo kanu nga minday jay nga Eric, maray. Pat tsumot ibagbaga dagiti tattao. Kumusta tilakad mo, Rodel, ading ko? Apay analiday ka nagawid. Diyak mo na niya ti mariknak, manang. Anyaya tinapasamak. Pinagsasawanak ti ina tinobyak. Imparupa na amamirmira utak lang. Anya? Urayak la nakalwa iti sangwanan da nga agina iti kas dyan hanggang ko. Ay, naimbaglangan ta sana kasi murot kan ka. Ang mga no nasong batak pa iti ina tinobyam. Pudno marigrigat talang. Ngam saan ko mamatakas ti panagsasauda. Makatawan lang ang ading ko. Numalpas ko ti panagadal ko. Sikamutan ti agadal. Ituloy mo tinarugyam. Iti kasta. At damot maipanakal mo. Kan para matlaang iti masakbayam. Anya dyan damag ko. Pinagsasawam kanumot tinobyo ni Pinky. Pudno tinangag mo, Manong Manuel. Iti anya agapaw. Masurunak launay iti dayjay arudel. Iso ti makagapaw, no apay asaanan ang nakisinublian ni Pinky ka ni Eric. Apay ngamin nga ipilit mau ang makisinublian ni Pinky ka ni Eric. No saan matakayat ti anak mau? Ni Eric ti makatulong ka ni Pinky. Baknang ti pamilya ni Eric. No iso ti maasawa ni Pinky, di saan kami nga agrigat. Bak nang dangag paisaw. Ngam no kas jay matlaang a babaero. Ni Pinky to matlaang ti agkonsumisyon. Tagaano tinubyo ni Pinky itaaya? Saan ko na sinaludsod ta sa anak nga interesado? Basta ti amok, makigargar din laang. Taulila da iti kabsat na. Kastagayam ti kababalinda.
isu akaguram launay ida. Yan tangay nakaturposak matan. Siyak matan tiyak trabaho. Rodel, ading ko. Pag-applyan ngay manang. Iti nagaplayan ti gayam ko. Mayat ka no ti sweldo ijay. Makaurnungak iji adagos. Iso nga, aginrol kan tuwan. Kasaritak nga ron tibos ko manang. Ibagakin ko na asaan ako na makigarden. Una, ibagam asumapol iti kasukat mo. Uwan manang, kasta ti aramidak. Kat, anya ti planom? Kaano nga ginrol ka? Inton umayabulan pa yamang rugi ti enrollment manang. Wan, isagana mo nagiti ka sa pulam. Dua tawan laangan kat malpas monton ti kolehyo. Uwan manang, agpatulong akto ko ni Pinky. Nakatorpos mo tan iti kolehyo. Sigurado matulungan nak dayjay. Mano ti tawon ni Pinky ita? 23 manang. Nasapa kami na nagadal. Nasayat no kasta. Adda katulungam. Sa dino tinagkapwam si Kapingke. Nag-apply ka kadimanan iti trabaho. Saan nanang? Ano sak pala ang ti ag part-time iti ayan ti kasinsin ko. Diyak pa'y kayat ti ag-apply. No kasta, sa dino nga ron tinagkapwam. Tinulungak ni Rodel nanang. Nag-enroll ngamin ita. Nag-enroll ko na. Agadal manan. Wan nanang. Nakaturpos ngamin ng ti kabsat na. Iso nga isumatan ti agadal ita. Awad lat amok dita. Di kay agsao akasta. Tadiyo amo ti kabailan di tao. Uray ulila dalaeng. Amo ka porsigido nga agadal ni Rodel, nanang. Para makita Amagan mat numasayang laang ti aldaw na ije pagadalan. Ha? Doan niya kat ngamin tinakit-kitam iti dayjay alalaki No para kanyak nga inam, lamang lata ni Eric nga ex-mo. Di yung mandakdakamatan dayjay nga Eric, nanang. Di mat imbagak kada kayo ababaero dayjay. Bak na nga agpaiso. Ngam di na amo ti makontento iti maysa. Ada istorya ken ka, Mari Jose. Asino manan, Maray? Tinobyo ti anak ko, Mare. Tinobyo ti anak mo matisang kaistoryam. Wena, tanaginroll ka na. Naginroll itay? Kulehyo. Agiskuila ka numanan. Ay, dinasaya at no kasta, Maray. Agbalinto mat adi-adal ti manugang mo, tubay. Ay, pakpakawan. Oray anya pa'y ti ar-aramiden na ni Eric Latta ti kayat ko para iti anak ko. Ay, awanon adda sa bali nasikugan ni Eric. Anya, ada nasikugan na kunam maray? Wen, Maray. Kat damag kaw, agkalaysadan. Ay, awan nga rudan ano kasta. Awanan namnama ang agsinublian da pa'y ka ni Pinky. Kasar ka nun ni Eric itong Sabado. Abukon. Mapantayo Ay, sayang launay. Sayang. Ni Pinky kumati ikalaysa ni Eric. No saan laeng nga ipilit ni Rodel ti bagina iti pamilya tayaw. Ay, talaga laeng asan ada Eric kan Pinky ti para iti tunggal maysa ading ko. Kat no ni Rodel man tinaituding para kan ni Pinky. Awanen ti maaramidam. Ay na, maboso ra ka talaga iti dayjay a Rodel. Na, apay ngamin aya nga ipilit mo ti kayat mau. Gaputa amaw ka napimpintas ti masakbayan ni Pinky no ni Eric ti maasawa na. Ay, di ka agsawa kasta. Tadi mo amaw no anya ti sumaro no mapasamak iti biag ti tunggal maysa. Kasanon, no ni Rodel gayam ti mangyadayaw kan ni Pinky
iti pakaisag makan na kuma. Kumusta mo ti trabaho mo, Rodel? Nasayat na ta, Pinky. Talaga sa bali no, adda nalpas tayo niya. Adda pagpilyan tayo, orekas kasano. Sikangay, kumusta mo ti trabaho? Okay lang, met. Adala tamot mabatbati asweldok uray kaskasano. Panagkunak, makaurnong tan iti para kadata. Dayta ti kayat ko ken kakat. Ammom a panunutan ti masakbayan ti pamilyam. Siyempre, met ah. Diyak kaya tama padasan na iti agbalinto nga anak tatirigat na nagdalanan mi iti kabsat ko. Anya ti plano yu kan ni Pinky aya, ading ko. Anya plano ti kayat maasawan manang. No, adda ti plano yu nga kalaysa. Adda manang. Simple lang nga kasar, tapno saan kami ang magastusan. Kat, kaano nga rod? Gatangag pa iti dagang ilaklako ni Nana Josie. Ejay? Iti lugar da Pinkimot lang, manang. Nga medyo adayo iti balay da. Kayat mo asawan, planom ti agnaod iti lugar da? Uwan, manang. Ijay mo't nga mintayan ti dagang ilaklako da. Sa bagay, awan matkit di ti dakas, no kayat mo ti agnaod ijay. Medyo madanagan aklang at saan mo't anasaya at itrato ti ina ni Pinky kan ka. Orekas ti ina ni Pinky. Napakawan kon, manang. Jak ugali ti agimulay ti sakit tinakam iti panakatao. Ala, nuan niya ti desisyon mo. Suportaran kalatta ading ko. Adda klaa ka na yun, iti malikodam. Ilaklako badgaya man tidagayo ijay laod, Maray. Ay, wen. Kasapulak nga minti kwarta, Mari Alma. Di adan bayar mau. Ay, addan. Kinapudno na. Iso, ti ururayag. Manungay tinangilako, Maray. 350,000, Maray. Nay, ay, mayatan ano kasta, Maray. Ah, nay. Iso dahi tanja ibagbagakken ka. Rodel? Naimbagnal daw yo. Anya tiyar aramidam ditaw, Rodel. No kasta. Ay, agam-am mo kayo, gayam. Iso, ti ibagbagakken ka abayer ko. Mari Alma. Anya? Agaplay kaming ka ni Rodel, nanang. Agaplay itay? Lisensya mi para iti panagkalay sa mi. Plano minti agkalay sana na. Iso na lang, tas simple lang ti kasarmi. Ipalubos mo, Pinkay? Ipalubos mo asimple lang ti kasaryaw. Okay lang, nanang. Ti kwarta agastusan mi iti kalay sa mi. Igatang milatan iti materyales para iti balay nga arapaap mi. No kasta, agpatakder kayo pa iti balayaw. Wala na. Agpatakder kami ti daga aginatang ko idilaod. Ay, diyak ambok kada kayo adwa. Sapay lang kumata suportaran nyo ti plano mi, nanang. Di yun am namaan at dumarayak pa iti kasaryaw. Makaammo kayo matinadwa. Ipilit yung mati kaya tiyaw. Nanang, saan kumamot akasta, ah? No ipilit yung tiyag kasar, di kay agpakpakita adwa kanya. Adaak manayin, Mari Jose. Nay, itatikalay sa darodel ken Pinky. Saan ka, day? Wain, Maray. Ay, kahit anya ti makagapo, asaan ka amapan? Kagurak na gijay at tao, Maray. Na, espesyal nga aldaw ti anak mo. Angam di kakit din mapan. Sanay, maturog akit day. Uno saan, makiis-istorya aklaangan ken ka. Ay, Maray, amangan mo't no agsakit tinakam ni Pinky kan ka. Makaamumat na. Hindi pa nga ibagbagak ken kuana, ajak kayat day jay arudel. Ngam ipilit naman ti makikalay sa ken kuana. Ay, Kay baglaangan
Tatidagam ijay laod ti inlakom, tapno saan kami nga agkikita. Manmanumatan ang makitak ni Pinky dito'y balayaw. Alma, ading kaw. Wala, tasaan mo tan adito'y balay ti pagnanaadan na. Anya, pinapanaw mo ti anak mo. Desisyon na ti pumanaw. Pinili na nga rod dayjay arudel, di takderan na. Ay, saan ka pa'y nagpakita, edi nagkalaysada. Da kami laeng kada kasinsin marites, kan dagiti ninong kaninang, tidimaray. Kagurgurak nga raw, dagijay at taaw. Ay, kas kanayon kung ibagakan ka. No darudel kan Pinky tinaikare para iti tunggal maysa. Awanen ti maaramidam dita. Aklunam kit di ah. Tinapateg kat mapagpiaran tinakiasawaan ti anak mo. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awanan ti agbalew. Ay, amum ka de, tinadamag kaw. Adda ka naw di asawa ni Eric di ospital. Ah, apay ka naw. Kinabil ni Eric kat napurwan. Iso nga intaray da di ospital. Anya? Makitam da ita. No ni Pinky ti ingkalaysa ni Eric, ni Pinky kuma ti adda iti ospital ita. Sika kuma ti agparparikot ita. Anya jay nadamag ko, Maray. Ila ko kan umatan ni Salde ti dagada. Anak kaisaadan ti kalapaw yaw. Ay, huwan nga rod mare. Agparikutak ki din. Huwag mo ti amok apapanak. Ay, narigat nga agpaisaw. No caretaker laeng ti tao. Ay, huwan nga rod. Narigat mo awan ti bukod tayo adaga. Ay, ammo ka di da Pinky ti maipapan iti dayta. Jakam mo mare. Nabayagan na saan ko ida nakikita ken nakasarsarita. Ay, sarong karamot nga min ida Di mo kaya ta makita ti apo kom aya. Aging gaita, ket nasakit tirik nak iti inaramid na kanyak, maray. Maray, awan mo't dakas nga inaramid dakan ka. Anya nga awan, ket no ipilit dati kayat da. Ay, unay kan, Maray. Pagayatan ti Diyos nga agkalaysada. Isuan na tuloy lata. Nga uray kinmuntra ka. Ay, no syakti si ka. Ay, aklo namun ni Rodel. Nang runa, kat responsable mat jay manugang mo. Ti dagamad gayam ang nagsaadan ti kalapaw ti katugangam, ti daga nga ilaklako ni Saldi kanyak. Malagip mo ka di ta ibagbagak agatangak adaga. Wan man Caretaker laang gayam ti katugangam ijay. Kaamamok laang itay, aday jay gayam adaga ti ilaklako da kanyak. sa dino nga rudan ti papanan ni nanang. No may laklako mo't gaya man ti nakaisaadan ti kalapaw na. Ay, agdwa-dwa akpay kit dinugatangag nga tawon no saan. Gatangam latan manang. Tapno saan na masapula pumanaw ni nanang ijay. Mabalin mat kit di amangan ko nak nuguraan nak ti katugangam. Sipod pa idi kat kagura na tamutan. Gapo iti kababalin ta. Ngam no pekasta. Tumulong talata. Aging kay ti kabaalan ta manang. Adamat kit di puntom Ala, kasaritak nga rod ni Saldi, tagatangag latta. Kumusta kayo, nanang? Pinky? Naimbangal daw yun, nana. Asino ti babaya kadwam? Ni ipaghila rin, nanang. Iso tigim matang iti daga, anak kaisaadan ti kalapawyo. Anya? Kabsat na ka ni Rodel? Wana na. Saan da kam mo, ta italaang ang nagkita tayo.
Saan kay mat ngamin adimar ay iti kasarda Pinky kan Rodel? Papanawan na ka din. Saan, nana? Agnaed kayo lata ditoy no kayatyo. May mayat matlaang tapno daag caretaker ditoy. Ha? Di na kam ka di pagkapyan, nanang. Kwa? Ay, sige, sumrag kayaw. Ituloy tayo ti agsasarita di taon na kabayatan ti panagkapi tayaw. Agyaman ak unay, kanasaya at kayo nga agkabsat iti inak, lakay. Awan ron ba nga pagyamanam, bakit? Uray maditinar aramid kada kayo ni nanang. Saan kay anagduado at timulong kenkwana. Gapo tayo sa tirumbeng. Masapol nga agpipinlakawan tayo. Iti kasta, malag-anan tirik na tayo. Saan anasayat no agimula kami ti sakit tinagam ken kuana? Pagyamanak unay, takasta ti kapanunutan nyo nga agkabsat. Si kamot gayam ti lumabas, Rodel anak kaw. Sa dinaw ti papanam. Itayan ti gayam ko, nanang. Ay, no saan ka nga agdardaras? Dumagas ka pa yata, agkapi ka. Oy, kayat ko na ita, nanang. Ay, sumrag ka nga raw, tagtimplak iti kapem. Oo, nanang. Ala, agtugaw ka. Agyamanak. Ay, wan gayam. Kumusta mat dagiti apukok ijay? Sumarong karak, kumain ton bigat. Nasayat dalatamat, nanang. Kat no nawaya kayo, mapan kayo lang di balay. Welcome kayo, Jay. Ay na, agyaman aklaunay, iti kinaimbagyo nga agkabsat kanyak. Pasensya kayaon kadagiti dakes anay sausawang kao. Jak pulos impagarop. Ada kayo nga indadanes ko, titumuulong kanyak. Nabayagan, napakawan kayo, nanang. Pagadalan tayo langan, tinapalabas. Nasaysaya at latta ti mamakawan kan saan ama nagimula iti sakit tinakam. Kadagiti met naganak, di kay agpili iti agbalin a manugang. Ti importante, nasaya at ti ugali, kan manakam ti inkay mamanugang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.